ngagas tijo ya national government erega bumachoge borabu na umuntu korukuruto president ta kobe maraika amanyenge para erekenyenya nembere ta kumanyenge yakwenda lyo kindo nembere lazima abarai bamotebi no muntu ororo komotebi no mujumbe no enekero mwanga inenere ayoko yirie ngolinse uraletere abantu bawo gento tie ebinto wose naberego genda mu machoge chachega kilomita 75 chieret genda bosoro mata chipare chigende te crossku 56 kilometers chinya genda boge tuti ya rugoro ogosoka kurwe rami wasiomilie rami ende genda nyaribari chache ogosoka kurwe rami waso yende bono iga nechinde bagendret mo wancha abantu bamintu president bobasi kogosoka kurwa kwanyone likoli ogosoka umachoge borabu kwasoka kurwega kwanyone poto ryokomera nelikoli karatiga kitutu chache sawa etwa sabe president chipara 30 kilometers kurunyatieko mpaka Bukusero agachaga abo basi tukomasaba kurumugonga mpaka Nyacheki also 30 kilometers igaiga nka musabanga Mr. President karando osariji daraja chiroro no echipara chiroro echibwate portal next in 22nd or in 22 days kago chaga ntotagete tumusabe para ogende boch da miteyo kutatigete ne etirete kuchia e para yera mani gaga bugeka teyo mpaka bugiranga mutagete kago cha mubolie parejo ayamos aechate na bali bandi mokubolio bojumbe itukelio ntagete lazima mutoko tiganda abate aba MC aba embaete million 27 chegasi tali mbaete ba control ba ko waje project 27 million lakini kando neyo mne governor ngotwara ndenge chibesa chigotigara nakikwaro mheshimiwa Amos amboli nyakitali namdenga na akoire 50 million mheshimiwa oyo ndako mboli namde na akoire equivalent ne president na bere na governor ne bwate nyongene ne omwemi inchere businebe moyo bono muko nganjira senkomera ne president ato ekende yonsra nyale kolet abangira be chiro balema echiro ya no gari Amos time konyara kubeka bese chororo Amos ande governor ga kin konyere chiro igaiga bono iga grill se chiko beko bono iga cabros se chigende korosiwa enyaktari ga twabekire cabros bese cho Amos time konyara ko chinyora bweka kanga Amos agende konda Amos ta temete konda mali molioka mwaroje ga kebindo bya sarigete lakini Amos injwa Amos ra ko boli kende yos keligeti garete namwa delibi yaigo to ena abana ko bwate nyumba naro gutuma ogenda naro ko iminji ningoko amabe Amos tari boigo ayenjuga omongnoli
mong noyo no como nyoro muone anja ndi tigoro yechi para chaboy mpaka ekero president ya chaga nero sabete immediately akasabe police station president gatenga ki police station yebe kumugonga mongno ta ukwero mugane tia kwero etera abantu bage gazi Mheshimiwa Ogugu Nchwa Mheshimiwa Ogugu bono iwedo wa kwana yaya ekore kana geto kikaro aye lakini bianda ateba Mheshimiwa oyo nansaba mpaka noene nyaktari yeriga ya magenji konyero hostole mwede esenge ndibakora ko ukwa ningenjo gete ona kwa wewe gure I am my brother chipara chaboye amache nambolya ikiera abantu bamagenji nabane nabaye nainche tingo tika bantu bane igo mheshimiwa let us fix magenji bochibara bo mheshimiwa bochibara mnara bochibara bo mechando nero lakini toje tonye fix mokumya aba batatu muchando toyo monene tika tokolegas nkolere gagwe ntagetendore abantu ba Kenyenya abantu bagusi abantu ba machoge bravo mole tayari tokolegas ninki mwangete mbakorere takie binte byose binakorere no bonyira nkubeka bosongo